Madu Yesu Hkristu a mying ningsang hta yawng hpe ngwi pyaw nga u ga, ngu na shakram ai re. Karai Kasang hpe tsawra ai myit hte, hkying ten jaw na Karai Kasang a mungga hpe hkam la nga ai tsawra ai Hkristu hta hpunau ni yawng mahkra ntsa, Karai Kasang gaw matut na shaman let chyeju jaw nga u ga. Dai ni kalang bai rau sha Karai Kasang a mungga hta anhte rau sha n-gun la lu na matu, ga baw hku na gaw, shi hpang de kayin wa myit yang, ngu ai ga baw hta anhte rau sha Karai Kasang a mungga hpe n-gun chyawm la ga. Tsawra ai Hkristu a nu wa hpunau ni, dai ni Karai Kasang gaw anhte ni shi kaw kayin wa na, shi hpang de sit shang wa na hpe grai shara sharawng ai re. Karai Kasang gaw shi hpang de anhte ni yawng mahkra kayin wa na, shi hpang de du wa na, grai shara sharawng ai re. Rai timung, dai ni anhte law law gaw, Karai Kasang hpe tsawra ai nga nna, Karai Kasang hpang de n kayin ai sha, shi hpang kaw n kayin wa ai sha, mungkan lam ni de kayin hkawm mat wa ni law law nga ai. Ngu mayu gaw, hpa hpe tsun yu ta ngu shaloi, dai ni Karai Kasang hta mungga hta manoi sit shang ai lam, Karai Kasang hta n-gun la ai lam, grai gawng kya ai lam hpe, dai ni anhte mu lu ai. Dai rai majaw, mungga hta tsun ai gaw, 2 Hkawhkam Labau laika daw kaba 30, kaji 9b daw hta ning nga tsun ai. Karai Kasang Yehowa gaw myit galu kaba hte matsan dum nga ai majaw, nanhte shi kaw kayin wa myit yang, shi a myi man nanhte kaw na kayin mat wa na n rai, nga nna ka da nga ai. Yang gaw, Karai Kasang a yaw shada lam gaw anhte yu shaloi, Karai Kasang gaw anhte ni yawng mahkra hte shi hpang de kayin wa na, mi sha tsun ai hpa, shi hta manoi na, shi hta sit shang na, mungga hta asak hkrung na hpe ra ai. Rai timung, dai ni anhte kamsham ai ni, Hkristan ni, law malawng nkau mi, hpa baw re ta ngu shaloi, Karai Kasang hpang de n re sha, tinang a sharawng ai, tinang a myit marin ai lam ni de kayin hkawm mat wa. Dai re majaw gaw, anhte na asak hkrun lam hta hpa baw rai wa ta ngu shaloi, galaw ai lam ni hta, asak hkrun lam hta, magam bungli hta, lam shagu lam shagu hta, shaman chyeju n byin mat wa, shaman chyeju hkalut mat wa lam ni, law law byin chye ai. Dai majaw Karai Kasang gaw anhte na man gaw galoi mung lam lahkawng jahkrat da ya ai. Karai Kasang a ra sharawng ai lam hte dagam dala lam ngu ai, shaman chyeju hte dagam dala ngu ai lam lahkawng hpe tawn da ya ai. Teng gaw, Karai Kasang hpang de kayin wa ai ni n re sha, Karai Kasang a mungga hta manoi ai ni n re sha, tinang a myit ra ai lam hta hkawm ai, tinang kam ai hku myit dawdan ai ni yawng mahkra gaw, dagam dala lam kaw du ai ni rai nga. Dai re majaw gaw, dai dagam dala lam kaw du ai, dai dagam dala lam hta hkawm sa taw ai ni kadai rai timung, asak hkrun lam hta gade mi jam jau yang jam jau u ga, Karai Kasang gaw anhte hpe n kayin yu ai. Hpa majaw ta ngu shaloi, anhte mahtang shi hpe shingdu mayin kau nna hkawm mat ai majaw re. Dai re majaw gaw, dai ni anhte na asak hkrun lam hta, dai Madu Karai Kasang kaw na tengman ai kabu gara awng dang ai chyeju hpring ai lam hpe, gaja wa shaman chyeju byin ai lam hpe hkam la mayu ai rai yang, anhte gaw dai Madu hta manoi nna, shi hpang de kayin wa nna, shi a myit ra ai lam hta, mungga hta, dai hpe azi yu nna anhte asak hkrung na matu re. Dai majaw mungga hta anhte hpe shadum da lam, shi a mungdan de dinghpring ai lam hpe shawng tam mu. Dai majaw nambat langai gaw anhte gara de kayin wa ra na ta ngu shaloi, Karai Kasang hpang de mungga de anhte kayin wa ra re. Karai Kasang gaw da myit galu kaba ai. Myit galu kaba hte dai ni du hkra anhte ni shi hpang de kayin wa na matu, shi hpang de bai du wa na matu, myit galu kaba hte anhte hpe la nga ai. Gaja wa dai ni anhte na asak hkrun lam na Karai Kasang hta manoi nna, shi hpang de kayin wa ai rai yang, mungga hta anhte kayin wa ai rai yang, anhte na asak hkrun lam hta mung Karai Kasang gaw galoi mung anhte hpe shingdu kayin kau na n re ai. Galoi mung shi mung anhte hpe e galoi mung myit la nga ai. Anhte hpe shi galoi ma yu mada mara nga ai ngu hpe dai ni ndai mungga hta anhte hpe shadum da nga ai. Dai majaw, tsawra ai nu wa hpunau ni, dai Madu hpang de kayin wa ga, Yesu hpang de kayin wa ga, mungga de anhte kayin wa ga, tinang a hkum sai shan, tinang a myit ra ai lam ni, law law anhte galaw hkawm sa lam grai law sai. Dai majaw dai ni kaw nna gaw, anhte a myit ai mang ai, sumru ai lam, tsun shaga lam yawng mahkra, Karai Kasang a myit ra ai lam de kayin wa na, mungga de kayin wa na, Yesu hpang de kayin wa nna, dai Madu hpe achyi yu let, shi a myit ra ai lam hta mungga hta anhte asak hkrung hkawm sa wa ga. Anhte myu sha ni yawng mahkra hte Karai Kasang hpang de kayin wa rai yang, mungga de kayin wa rai yang, anhte a asak hkrun lam hta lawt ai chyeju hpe lu ai na na sai. Dai ni anhte ndai ni du, ndai ahkying ten du hkra, hpa majaw gyit hkang hkrum ai, lam amyu myu hta hpa majaw anhte hkrat sum taw ai, anhte ni Karai Kasang hpang de, mungga de, Yesu hpang de, shi a mungdan de dinghpring ai lam de n kayin wa majaw re. Dai majaw dai ni kaw nna gaw, anhte a myit masin kaw na, anhte a kraw lawang kaw na, dai ni Karai Kasang hpang de anhte kayin wa saga. Mungga hta anhte kayin wa ga, manoi ga, Karai Kasang anhte hpe mauhpa shaman chyeju hte lawt ai chyeju hpe jaw na re ngu na, mungga hte n-gun jaw ai. Hkam la sa ni yawng mahkra hte hpe Karai Kasang matut na shaman let chyeju jaw nga u ga. Yawng hpe grai chyeju kaba sai. Anhte a Madu Yesu Hkristu hte Kawa Karai Kasang kaw na ngwipyaw ai hte chyeju akyu ara, mungga hkam la nga ni yawng mahkra ntsa hta, tut nawng e, dik tup hpring tsup nga u ga law.